Nyob zoo cov kwv tij thiab cov muam, cov ua niam ua txiv ua tij ua viv sawv daws. Txuas ntxiv no los peb kawm rau nplooj 266, nplooj 266. Phaj hauj soob lwj phiaj keeb, tshooj 15, tshooj kub, sob kawm ib, yub phooj las. Caw peb mus kawm rau yub phooj las. Caw peb los kawm rau yub phooj las. Tus yub kab ntawv kub, tus las vau, nrau, fau. Xws li peb twb kawm kawm los lawm, twb muab daim duab tso tso rau lawm ces sawv daws yuav nco qab lawm. Ces peb tsis tas muab daim duab los tso rau lawm, es cia kuv qhia mus kiag xwb nplooj no na. Xws li peb twb muab daim duab los tso tso rau, ces kuv lam tso me me thiab, kom ua rau sawv daws nco qab los kuj tau thiab. Vau, nrau, fau. Vau ces yog vau vuv, nrau ces yog nrau nruas, fau ces fau fwj. Ces peb kawm ua ke: kub, vau, vub, kum, vau, vum, kuj, vau, vuj, kuv, vau, vuv, ku, vau, vu, kuv, vau, vus, kuj, vau, vuj. Peb mus pawg ob: vau, nrau, kub, nrau, nrub, kum, nrau, nrum, kuj, nrau, nruj, kuv, nrau, nruv, ku, nrau, nru, kum, nrau, nrus, kuj, nrau, nrug. Peb mus rau pawg peb: vau, nrau, fau, kub, fau, fub, kum, fau, fum, kuj, fau, fuj, kuv, fau, fuv, ku, fau, fu, kum, fau, fus, kuj, fau, fuj. Peb rov qab los rau pawg ib, es peb los tshab xais dua seb cov lus kuv paub no puas yog cov koj paub thiab. Kub, vau, vub, vub. Vub ces yog lub yeej vub. Lub yeej vub uas cov laus uas lawv ntaus hlau ces lawv nyuag yeej vub ntawd luaj lub nyuag ntim noj mov nyob ntawm lawv ua lub loj lub yau thiab. Yog lawv nchuav ntau ntau ces lawv lub yeej vub kuj loj loj, lawv nchuav me me ces lawv siv lub yeej vub me me, ces lawv muab av los puab ib lub yeej vub na. Feem ntau mas lawv muab cov av daj, cov av dawb na, av dawb av txho ntawd, luag tias av luaj dab tsi no, av luaj thawv los coj los puab ces luag ua kom du du hauv ces luag muab nyiaj los yog kub los yog tooj los yog hlau los yog li, lawv muab tso hauv ces lawv muab hlawv hauv lub foob xab ces yaj yaj lawm ces lawv mam muab coj los nchuav kiag. Ces lub ntawd hu ua lub yeej vub na, zoo ib yam li lub ntim noj mov. Ces vum, vum no ces yog vum loj, neeg vum loj noj ntau, ces lawv hu ua vum loj. Tsis tau txhais tias noj mov ntau no, dab tsi los siv ntau ntau na. Ua dab tsi los ua siv ntau ntau, nyiaj txiag los siv ntau ntau, dab tsi los nws siv ntau ntau ces lawv hu tias vum loj. Vuj, vuv, vuv no ces yog rab vuv nruam nplej, rab vuv khi txoj hlua no ntxi ntawm tes lawv nruam nplej, ces rab vuv nruam nplej. Vuv, vuv, vug. Vug no ces yog lub zuag. Muab lees hais tias lub vug no ces yog lub zuag na, zuag ntsis plaub hau, ces muab lees hu ua lub vug. Hmoob Dawb hu ua lub zuag. Es peb mus rau pawg peb. Vau, nrau. Thov txim ntau kuv pheej hais li no los, kuv txawj lawm tiam sis kuv yuav tsum hais li no los mus es kom cov me nyuam kawm ces thiaj li meej rau nej na, tsis hais tus laus tus hluas, ces nej thiaj meej rau nej. Nej twb xav kom hais dua los kuv yeej hais dua thiab na, ces kom tshwj lwm los kuv hais li ntawd kom ua nej nco tau meej meej hais tias tus ntawd, tus las no nws hu li cas tiag tiag na. Ces kuv thiaj pheej hais li no los mus kom tus kawm los kawm yooj yim. Nws tsis nco qab lawm los kuv hais lawm ces nws nco tau lawm thiab na. Ces no yog vau, nrau, ces kub, nrau, nrub, nrub, nrus, nruj. Txog los nruj no ces siv lawm na. Nruj tim ua nruj, nruj nreem cuag hlua nyuj no, lawv hais kwv txhiaj li ntawd na, ces nruj. Tej tus neeg mas coj nruj nruj. Kuv los kuv yeej coj nruj kawg thiab na. Yus coj nruj nruj mas nws yeej zoo thiab, tab sis ib txhia tsis nyiam yus. Tab sis yog koj yog ib tug txiv tsev los yog niam tsev, koj coj nruj nruj mas muaj qee yam yuav yog thiab qee yam yuav tsis yog. Qee yam kuj yuav yuam kev thiab. Qee yam uas coj nruj nruj es zoo ces kuj yuav tsis yuam kev. Tej yam yus coj nruj nruj ces ua rau yus yuam kev. Xws li hais tias yus coj nruj nruj no ces yog ob niam txiv no ces yog tus poj niam tsis nyiam tus txiv coj nruj nruj ces tus poj niam khiav ua nkauj fa lawm thiab na yom, muab yus nrauj thiab na. Tej me tub me nyuam tej los yog yus coj nruj nruj no ces lawv tsis nyiam yus thiab na. Tej zaum mas yus coj nruj nruj kom lawv txhob mus ua laib no tab sis lawv tab tom mus ua laib, ua laib ua leej khiav lawm li. Ntau tshaj plaws no ces yog yus coj nruj nruj no ces yus me tub me nyuam thiaj li tsim txiaj na. Kuv yuav los tham ntau me ntsis ntawm qhov coj nruj nruj no. Nruj no ces koj coj nruj nruj no mas koj yuav tsum yog ib tug neeg siab zoo na. Koj yog niam yog txiv koj coj nruj nruj no mas muaj ob hom neeg coj nruj. Ib hom mas coj nruj nruj tab sis qia qia dub, ces lam coj nruj nruj xwb, qia qia dub. Yus tus poj niam los yus twb tsis pub nyiaj rau siv, yus tej me nyuam los yus twb tsis pub nyiaj rau siv, yus lam coj nruj xwb tab sis lawv txom txom nyem. Ua li ntawd no ces lawv tsis nyiam yus na. Yus coj nruj nruj tab sis yus txhob qia qia dub es yus kev siv nyiaj siv txiaj, qhov tseem ceeb tshaj ces yog nyiaj xwb los mas. Koj coj nruj nruj ces koj tsum siv nyiaj siv txiaj, muab nyiaj muab txiaj rau poj niam me nyuam siv kom txaus nkaus. Ib hnub twg yuav siv nyiaj npaum cas yuav tsum muab txaus txaus ces koj poj niam me nyuam lawv thiaj muaj kev zoo siab, lawv thiaj tsim txiaj raws li koj lub siab xav. Koj coj nruj nruj tas zog es koj qia qia dub ces lawv khiav lawm tas, lawv tsis nrog koj nyob na. Lawv tseem muab koj ntaus thiab na. Peb nyeem mus ntxiv, peb tshab txhais mus ntxiv. Nrub, nrub, nru no ces yog tus nru tom yus lub qa na, tom yus caj pas. Es tus nru, yog koj muab ib tug neeg rua qhov ncauj saib ces koj yuav pom tus nru los saud los. Koj pom tus nru los saud los es tus ntse ntse, nws los saud los ces tus ntawd hu ua tus nru no. Zoo li ib lub nyuag pob ntse ntse saud los mus. Ces yog tus nru ntawd qaug lawm no ces nws hais lus tsis meej lawm thiab hais ntawd na. Nrug, nrug, nrug no ces xws li tej yam dab tsi uas nws nrug lawm, phooj ywg, phooj ywg sib nrug lawm. Phooj ywg sib nrug lawm no ces txhais tau tias tsis sib to taub es tsis ua ke heev lawm. Thaum sib nrug lawm ces, thaum koj thiab kuv wb sib nrug lawm ces koj mus muaj koj phooj ywg tshiab, kuv los kuv muaj kuv phooj ywg tshiab lawm thiab na. Ces tias nrug. Ho ib los nrug ces yog nrug qhov tsev. Xws li peb tub hluas ces peb mus nrug qhov tsev xauj hluas nkauj. Thaum ub mas li ntawd, nim no mas tsis muaj li ntawd na. Tseem muaj thiab tab sis tsawg tsawg lawm, npab noj thiaj ua li ntawd. Ces lawv tej niag tsev muaj muaj qhov tsev ces yus mus yos ces yus yog tub hluas ces yus mus maj mam mus nrug lawv qhov tsev kom loj me ntsis xauj lawv cov ntxhais seb yus puas nyiam thiab na. Zoo ntawd na. Thov txim ntau tham qhov yog qhov tsis yog ua ke li na. Ces peb mus rau pawg peb. Ces vau nrau fau, fau, kub, fau, fub. Xws li leej no mas tsis muaj lus rau na, thiab peb twb hnov tsis meej heev. Kub, fau, fub, fub, fum, fuj, fuv, fu, fu, fuj. Leej no mas nws tsis muaj lus rau. Tab sis tus no no ces yog tus hais txog lub lam fwj, fau fwj. Ces peb tshab txhais tso tseg li no, peb mus nyeem ntawv ua ke seb puas muaj tej qhov lom zem rau peb thiab. Peb nyeem ntawv ua ke. Yeej Vub nchuav nyiaj nchuav kub. Yeej Vub nchuav nyiaj nchuav kub. Neeg vum loj xav tau ntau. Neeg vum loj xav tau ntau. Neeg vum loj xav tau ntau. Vuv nruam nplej. Vuv nruam nplej. Vuv nruam nplej. Lub vug, lus Hmoob Dawb hu lub zuag. Lub vug, lus Hmoob Dawb hu lub zuag. Nruj, tis ua nruj, nruj nreem cuag hlua nyuj. Nruj, tis ua nruj, nruj nreem cuag hlua nyuj. Tus nru tom qa. Tus nru tom qa. Tus nru tom qa. Tub sab nrug qhov tsev mus nyiag qaib xwm kab noj. Tub sab nrug qhov tsev mus nyiag qaib xwm kab noj. Tub sab nrug qhov tsev mus nyiag qaib xwm kab noj. Ub, tub sab nrug qhov tsev mus nyiag qaib xwm kab noj. Kuv yeej tsis tau paub li no tab sis kuv hnov uas cov kwv tij Hmoob Nplog lawv hais dab neeg txog tub sab nrug qhov tsev mus nyiag qaib xwm kab noj. Thiab kuv hnov kuv yawm txiv lawv hais txog tias tub sab nrug qhov tsev mus nyiag lawv choj nyiaj uas lawv muab tsuam ntawm xwm kab na. Muab tus qaib xwm kab tso ntawd thiab muaj ib choj nyiaj tso rau ntawd ces tub sab nrug qhov tsev mus nyiag choj nyiaj thiab no hais ntawd. Mas ua xwm kab mas txhob lam muab ib choj nyiaj tso ntawd na. Muab tsuam kom xyoo ntawd tau nyiaj no has qhov twg tab tom yog poob nyiaj xwb lawv tab tom tuaj muab nyiag ces koj ces xyoo ntawd ces koj khwv dab tsi los haj yam tsis tau lawm. Es txhob ua li ntawd na. Peb sib ntsib dua rau lwm nplooj na cov kwv tij thiab cov muam. Nyob zoo sawv daws, peb sib ntsib dua rau lwm nplooj ntawd.